Bhíomh is mis a Pól is as Dealgan chun de Luúdon, agus bhfuil láthair tá cónaí orm in Osaka sa Seapáine. Tháinig mé an seo dús tuis go bhfuair mé post le clár atá aige ag an rialtas ar bheanam an jet program, agus go bunúsach táim a gobar mar stad seirbhíseach, glítear Chomhordaitheoir Idirnáisiúnta orm, so bhí me gobar sna hifigí rialtas ag déanú aistriúchán agus ateangaireachta agus ag agrú imachtaí cultúr freisin. Ar an iomlán tá saol gCéinteach anseo. Tá an bia ar aus, tá an seirbhís customéire ó bhád níos fearr ná éire, tá an ráta cuireúlachta an íseal, agus tá na daoine an béasach agus an cardúil freisin. Go háirithe má thosaíonn tusa ag caint leo, bíonn an mulla ó thuirte cuairt má tá fiú frásaí gearrta Seapáine agat. So sílam gur áit iontach íon Seapáine má tá tú géirí cónaí a bheirt anseo, nó má tá tú géirí just cuairt a thuirt ar an áit. So an rud is mó má híon bhain faoi máile creidin an ácra is ná na targaí déireachta. So an bainne cáis is sin ar fad. Níor thuig mé gur an caighdeán chomh ard sin in éireann, go dtí gur tháinig mé thar agus tá na súga mór le glunne mór bainne a bheith agam ar thaobh bháile. So bhálam hello rá le mo phleann agus le mo carda Somália. Ní ach me sibh le níos mó ná 2 bliain anuas, ach le cúnamh dé bé me an seasamháile go luath. Sinna bhfuil weimse agus ó Osaka. So nuair bheith deise leabhar dul tugaí cuairt ar Osaka, tá gCéintach bheith an time a bheith. Cé slán go fóil gur míle maith agaibh.